Балалар сәлеметсіңдер ме, қалайсыңдар? Тұрмай қой, отыра бер, отыра бер, аха. Мен қазір кітаптарды алып келіп алайын, сендер тып-тыныш болмай отыра тұрыңдар, е? Так, аха. Балалар, менің қай сабақ қазір? Соңғы сабақ па? Бұдан кейін сабақтарым жоқ па? 6-шы сабақ, менен кейін сонда сабақтарым жоқ қой, аха. Қазір мен ақырын шығып кетемін. Өздерім сосын бір-бірден қайта беріңдер. Одан кейін біреу-міреу апайларың қайда, сабақ жоқ па десе, апай жиналысқа кетіп қалған деп қоясаңдар, е ма? Сосын үй тапсырмасына кеше тақырыпты қайталайсаңдар, не беріп едім? Е, соны. Кеше 5 алғандар 5-терімді қоймап бедім не? Үрчік бересеш. Кім кеше 5 алды, келіңдерші, 5-терімді қойып бере салайын, одан кейін үйге қайта беріңдер, жайлап ақырында.